I cyfres newydd o sesiynau adolygu Carlam Cymru ar gyfer iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Y cymhwyster rydw i am edrych ar heno, neu heddiw, yw'r gradd unigol, sef e-sgol, uned 1, sydd fel arfer yn eistedd, cael eistedd ym mlwyddyn 10 yn yr haf. Fel ych chi'n gallu gweld o'r sgrin, mae'r arholiad yn para 1 awr a 30 munud, a mae yn 40% o'r gymhwyster, a'r dyddiad eleni yw'r ugeinfed o Fai. Yn ystod y sesiwn heno, hoffwn ni i edrych ar nifer o dipigau gwahanol. Yr un cyntaf fyddwn ni'n edrych ar yw camau bywyd ar draws y cylchred bywyd, sef ydyn ni'n adnabod y 5 cam bywyd a hefyd ydyn ni'n adnabod yr ystod oedran, age ranges, sy'n bodoli ar gyfer bob cam bywyd. Wedyn fyddwn ni'n edrych ar dwf, growth, datblygiad, development, beth yw'r 4 maes datblygiad, ac wedyn y ffactorau economaidd sydd yn effeithio ar datblygiad unigolion. Felly edrychwn ni gyntaf ar adnabod enwau'r camau bywyd. Yn ogystal ag adnabod enwau'r camau bywyd, mae angen i bob person i fod yn hyderus gyda beth yw'r ystod oedran, age ranges o'r camau bywyd. Dechreuwn ni gyda babanod, a babanod yw pobl bach ifanc sydd o 0 i 2 oed. Wedyn mae ganddyn ni plentyndod, sydd yn 2 i 12 mlwydd oed. Wedyn glasoed neu llencyndod, sef 13 i 19 mlwydd oed. Wedyn mae ganddyn ni oedolaeth, sef adulthood, sy'n 20 i 64, ac wedyn oedolaeth ddiweddarach, later adulthood, sy'n 65. Dyma yw spec cybac, sef mae angen i ddisgyblion neu myfyrwyr derbyn ymwybyddiaeth o'r brif gamau mewn bywyd. Be mae'n rhaid i ni ystyried yw mae cofio'r enwau'r 5 cam bywyd ar oedrannau'n weddol rwydd, ond mae'n bosib i'r cwestiwn cyfeirio falle at yr ystod oedran neu y cam bywyd, felly mae'n bwysig i chi adnabod y ddau ar wahân. So os ganddyn ni cwestiwn fel hyn sy'n cyfwerth â 5 marc, yn amlwg drws nesaf i Alun mae ganddyn ni'r cam bywyd, so beth ni'n disgwyl am fan hyn yw bod myfyrwyr yn gallu wedyn dweud neu adnabod taw 0 i 2 mlwydd oed yw baban. Mae Joan wedyn yn 71, felly mae hi yn oedolaeth ddiweddarach o ganlyniad i 65+. Mae Gary 8 mlwydd oed, mae ganddyn ni y cam bywyd, sef plentyndod, yr ystod oedran felly yw 3 i 12. Mae Sesiwn 53 mlwydd oed, eto mae ganddo chi yr ystod oedran, mae'n rhaid i chi adnabod enw y cam bywyd, sef oedolaeth, ac wedyn Asad sy'n 14 mlwydd oed, mae angen adnabod yr ystod oedran. Enghraifft arall o gwestiwn arholiad sydd wedi selio ar camau bywyd yw rhywbeth tebyg i beth sydd newydd yn ddangos ar y sgrin. So mae Christopher yn fachgen 2 oed sy'n byw gyda'i fam Susan a'i dad Robert, gan ddefnyddio'r wybodaeth uchod nodwch cam bywyd Christopher. So yn syth gallwn ni adnabod wedyn taw plentyndod yw Christopher, ac wedyn eto yr ystod oedran sef 3 i 12. Mae'r cwestiynau yma ond yn cwestiynau tariff is, so ychydig o farciau yn unig, ond eto cyfle i ni gallu dangos ein dealltwriaeth ar ddechrau'r papur. Nesaf heddiw, rydw i am edrych ar beth yw ystyr twf a beth yw ystyr datblygiad. Yn gyntaf, dechreuwn ni gyda twf, sef tyfiant, tyfu, falle growth. Mae disgyblion weithiau yn ffeindio hi'n anodd i ddisgrifio beth yw ystyr twf. Felly, yn fy nosbarth, beth rydw i'n defnyddio yw'r cod C, P, T. Yn syml, C oherwydd mae tyfiant fel arfer yn ymwneud gyda cynnydd corfforol. Mae eich pwysau wedyn hefyd yn cynhyddu, neu mae newid yn eich pwysau wrth i chi i dyfu, ac wedyn eich
taldra hefyd. Okay? Nawr, beth ydym ffeindio wrth ddefnyddio cypyta, yw mae disgyblion yn y dosbarth yn gallu mynd wrthi i ddisgrifio wedyn beth yw ystyr twf. Nawr, yn gysylltiedig gyda twf, mae angen ni hefyd deall beth yw siart canraddol, beth yw bwrpas siart canraddol, beth yn union sy'n digwydd ar siart canraddol, a pam mae siart canraddol yn cael ei ddefnyddio. So dyma diagram syml i chi o beth mae siart canraddol yn edrych. Os ych chi'n edrych ar y gwybodaeth yma, fe welwch chi bod yna gwybodaeth am James wedi ei blotio yn barod, ac wedyn fe welwch chi bod yna 3 darn pwysig gyda y trydydd canran neu percentile, y 50 percentile ac wedyn 97. So beth mae hwn yn golygu yw, dyma'r mesuriadau sydd yn cwmpo ar y trydydd ar gyfartaledd gyda'r norm o blant rhwng 0 i 24 mis oed. Ac wedyn, dyma yw falle'r linell wedyn sydd yn dangos mae'ch baban chi yn falle pwyso, enghraifft, yn y canran uchaf o blant ar gyfartaledd. Mae'n bwysig dilyn neu deall y llinellau yma, cos beth i chi eisiau, os oedd plentyn gyda chi, bod eich plentyn chi yn gallu cwmpo tu fewn i'r linell gwaelod a'r linell top. Os mae hynny'n wir, mae hwnna'n dangos bod twf eich plentyn yn cwmpo yn ôl y norm. So, sut i fesur twf? Yn syml iawn, fe fydd gwybodaeth yn cael ei blotio ar siart canraddol, percentile chart yn Saesneg, a mae hyn digwydd ar gyfer babanod a phlentyndod rhwng 0 i 4 oed. So fe welwch chi ar y diagram yma, dim ond 24 mis oed yw'r diagram yma, ond wedyn mae yna tudalen arall, 24 mis hyd at 4 mlwydd oed, i blotio rhagor y gwybodaeth. Mae'r siart canraddol yma o fewn llyfrau coch, iechyd y baban a'r plentyn, a cyfrifoldeb mam a dad yw i fynd ar rhain wedyn at apwyntiadau. Byddwch chi hefyd yn sylwi bod yna siarter canraddol gwahanol i fechgyn a merched oherwydd mae twf y ddau rhyw yn wahanol. Felly, bys ni ddim yn plotio gwybodaeth fan hyn yn erbyn y merched yn achos James. Mae James yn amlwg wedi defnyddio siart canraddol sy'n specific ar gyfer bechgyn. Pam felly ni'n mesur twf? So, os ni'n cofio y cypyta, ydyn ni eisiau gweld beth yw'r cynnydd corfforol yn ôl pwysau neu taldra. Ond y brif reswm i ni yn mesur twf yw i sicrhau bod iechyd a tyfiant yn digwydd yn ôl y disgwyl. Mae siart wedyn yn cyfle i ni gallu gweld os ydyn nhw'n dilyn y patrymau disgwyliedig, ac yn amlwg os oes falle problemau tyfiant gan yr unigolyn, mae'n bwysig ein bod nhw'n cael ei atgyfeirio, referred wedyn at arbenigwyr. Enghraifft, efallai bod ganddyn ni baban sydd newydd ei eni, sydd ddim yn bwydo'n arbennig o dda, dyw ddim yn falle gallu signo, neu dyw mam ddim yn cynhyrchu digon o laeth, a felly dyna'r rheswm pan mae yna ostyngiad yn ôl pwysau y babi. Ymwelydd iechyd wedyn, neu nyrs sydd yn plotio'r gwybodaeth yma. Nid bydwraig, midwife, ymwelydd iechyd sydd yn gyfrifol am gofnodi'r gwybodaeth yma yn gywir. Dyma cwestiwn arholiad cododd yn yr haf ar siarter canraddol. So mae ganddyn ni Georgia sy'n mynd â James ei baban 15 mis oed i'r clinic babanod ar gyfer archwiliad. Mae'r ymwelydd iechyd yn pwyso James. Defnyddiwch y siart gyferbyn i ateb y cwestiynau canlynol. So nodwch beth oedd pwysau James pan gafodd ei eni. So peth pwysig mae'n rhaid i ni dal i sylw at fan hyn yw dyma James, pan gafodd ei eni. Os ni'n symud
wedyn y mesuriad nôl i'r 0 mis, bys ni'n gallu gweld taw fan hyn mae e. Okay. So, bys y rhai pobl falle wedi camddeall y cwestiwn, a dyna felly pam bod yr ateb yn anghywir. Ond yn y sefyllfa yma, bys ni wedyn yn dweud bod James yn pwyso tua 3.5 kg, neu os ni'n edrych ymhellach draw i'r chwith tua 8 pwys. Okay. Nodwch beth yw pwysau James ar hyn o bryd. Okay. So, beth mae'n rhaid ni sylwi, okay, yn y cwestiwn, mae Georgia yn mynd â James pan mae'n 15 mis oed. Okay. Felly, beth sy'n bwysig i ni gallu wneud nawr yw darllen ar draws hyd at 15 mis oed, okay, ac wedyn i fyny at y smotyn yma. Okay. Byddwn ni wedyn yn gallu tynnu'r gwybodaeth yna ar draws i'r ochr, okay, ac wedyn dweud bod James yn pwyso tua 10.2 kg, neu yn yr achos o pwysau pounds, okay, 22 i 23 pwys. Okay. Mae'n bwysig i chi cymryd y gwybodaeth yma i fewn ar y top, neu falle bys y rai pobl yn pwyso James ar 24 mis, ac yn amlwg dim dyna yw beth mae'r cwestiwn yn gofyn am. Okay, so cwestiwn nesaf wedyn, disgrifiwch batrwm datblygiad James. Wel, os oeddwn ni yn fam i James, ac dyma sut roedd y gwybodaeth yn cael ei plotio, bys ni'n eitha hapus gyda'r cynnydd neu gyda'r twf James. Okay? Pam? Oherwydd mae e'n tyfu fel ni'n disgwyl. Mae e'n dilyn 50 llinell yma. Mae e felly yng nghanol y norm. Dyw e ddim yn isel ar bwys y trydydd linell, dyw e ddim yn uchel ar bwys llinell 97. Okay. Mae e'n magu pwysau fel y disgwyl. Okay. Mae e'n dilyn mesuriad disgwyliedig o ble roedd e pan gafodd ei eni. Okay. A mae e'n aros yn gyson ar y linell yma ers enedigaeth. Okay. Felly tyfu yn ôl y disgwyl. Awgrymwch wedyn un reswm dros y cofnod pwysau mwyaf cyffredol. Okay? So mae'r cwestiwn yn gofyn pam really ydyn ni wedi mesur cyfnod pwysau yma. So gallwch chi weid yn syml iawn, mae James wedi mynychu apwyntiad 15 mis. Okay? So 15-month check-up. Ac yn amlwg mae James yn derbyn egni addas o llaeth a bwyd solid. Okay? Dyle'n bod ni'n ymwybodol bod babi yn mynd i cael check-up, okay, am pan mae'n 15 mis oed. Okay, i ni wedi edrych ar dwf, okay, growth, okay, gobaith yw nawr eich bod chi'n gallu disgrifio beth yw ystyr twf, i chi hefyd yn ymwybodol sut i ni'n mesur twf. Okay. Nawr felly yw datblygiad, development. Okay. Yn yr un ffordd, mae fy ysgyblion ni falle'n cael trafferth weithiau yn disgrifio i fi beth yw ystyr datblygiad. Mae datblygiad yn ymwneud gyda 4 peth. Okay. Y peth cyntaf yw S am sgiliau. Mae sgiliau person yn datblygu dros amser. Wedyn mae ganddyn ni E oherwydd mae ein emosiynau ni newid ac yn dod yn fwy eiddfed wrth i ni teithio trwy'r camau bywyd. Mae ganddyn ni G wedyn am ein gallu, ability, ac wedyn am wrth gwrs mae ein ymddangosiad yn newid. Nawr, ar ôl i fi esbonio ystyr datblygiad i fy ysgyblion ni trwy segi, sgiliau, emosiynau, gallu ac ymddangosiad, mae nhw'n llawer fwy hyderus yn mynd wrthi wedyn i esbonio beth yw'r ystyr y datblygiad. Okay. Yn yr un modd, a twf, mae e hefyd yn bosib i ni gallu mesur datblygiad unigolyn. Okay. Ac i ni'n gwneud hyn fel arfer wrth mynd â ein babanod a ein plant i ymwelydd iechyd, health visitor, a nhw sy'n arsylwi ar y plentyn yn cyflawni amrywiaeth o weithgareddau. A mae'r gweithgareddau yma yn gweithgareddau chwarae, lle bydden nhw'n gwneud pethau fel posau syml, jigsaws, okay, puzzles,
Bydden nhw'n adeiladu falle tŵr o flociau, bydden nhw'n gosod pegs mewn tyllau bach, mannau penodol, bydden nhw'n cael cyfle falle i gasglu pel, i gerdded, i rolio peli, ac hefyd i wrando ar gyfarwyddiadau. Nawr, yn ystod y broses yma, mae'r ymwelydd iechyd wedyn yn sicrhau bod yr unigolyn yn gallu dilyn cyfarwyddiadau yn addas, bod nhw'n ymateb i sefyllfaoedd gwahanol fel y ni'n disgwyl. Okay? Ac ni'n galw gweithgaredd yma yn rhaglen sgiliau tyfu, so a schedule of growing skills. Ac i ni wedyn yn gallu adnabod ydy'r baban plentyn yna yn datblygu fel ni'n disgwyl. Okay? Ydy'r baban o bosib yn dangos anhawsterau, yn cyflawni ambell dasg, ac eto, os felly, mae'n cyfle i ni gallu arsylwi ar y datblygiad falle yn fwy neu'n well na os nad oedd yr amserlen sgiliau neu rhaglen sgiliau tyfu yma yn digwydd. Okay. Nawr, yn cyd-fynd gyda ystyr datblygiad, sef ein sgiliau, emosiynau, gallu ac ymddangosiad, mae ganddo ni 4 maes o ddatblygiad. Okay? Ac i chi siŵr o fod yn gyfarwydd gyda rhain yn ôl am corfforol sydd yn cynnwys pethau fel ydych chi'n tyfu, ydych chi'n gallu perfformio symudiadau sgiliau echdygol bras a manwl yn effeithiol, y newidiadau sy'n digwydd i ni wrth i ni fynd trwy glasoed, pethau sy'n digwydd i ni'n oedolaeth, falle diwedd y mislif, cael babi ac yn y blaen, ac hefyd yn nodweddion o heneiddio fel falle symud yn y rafach, problemau cliw a golwg. Okay. Y maes datblygu arall wedyn yw deallusol, intellectually, a mae hwn yn meddwl ydyn ni'n gallu falle stori gwybodaeth yn yr ymenydd, ydyn ni'n gallu datrys problemau, ydyn ni'n gallu dysgu, sut mae ein sgiliau iaith yn newid o fybanod hyd at falle oedolaeth. Y trydydd maes datblygu wedyn yw sef yn emosiynol. Sut mae ein emosiynau ni yn newid a beth sy'n bwysig i ni falle yn ystod bybanod, enghraifft y bondio neu'r ymlymiad, attachment. Okay, mae ganddyn ni falle mwy o deimladau wedyn am ein hunan yn ôl ein llwyddiannau falle a gwendidau, faint o hunan bach sydd gyda ni, a hefyd sut i ni yn gallu rheoli ein teimladau yn well ac ystyried teimladau pobl eraill. Y cymdeithasol wedyn yw ydyn ni yn cyfforddus ymysg pobl i ni yn anghyfarwydd gyda, ydyn ni'n gallu ryngweithio'n effeithiol, ydyn ni'n gallu cyfathrebu a cymysgu gyda amryw o bobl, a sut mae ein sgiliau cymdeithasol yn newid ac yn datblygu wrth i ni derbyn profiadau gwahanol. Okay. Na'r ffordd cloi iawn i ni gallu asesu dealltwriaeth person o'r 4 maes datblygu yw roi sefyllfa eto o Georgia a James yn mynd ar gyfer archwiliad, a wedyn maen nhw'n gofyn beth yw'r brif maes datblygu os yw James yn cael ei bwyso. Okay? So yn amlwg wedyn, fydd opsiwn gyda chi ydy pwyso person yn mesur datblygiad neu agwedd corfforol, ydy yn deallusol, ydy yn emosiynol neu ydy yn cymdeithasol. Okay? So yn yr achos yma, yn amlwg gobaith yw eich bod chi'n gallu adnabod taw brif faes datblygu wrth pwyso James yw wrth gwrs datblygiad corfforol. Okay? Nawr, y problem weithiau mae rhai pobl yn cael gyda cwestiwn fel hyn yw dydyn nhw ddim yn cofio beth yw'r 4 maes datblygu, ac felly mae'r ateb ddim hyd yn oed yn corfforol, deallusol, emosiynol, cymdeithasol. Felly mae'n bwysig i ni gofio beth yw'r 4 maes datblygu. Ffordd arall mae cwestiwn fel hyn yn gallu cael ei gofyn yw sefyllfa gyda ni o Christopher. Mae Christopher yn cwblhau neu mae yna gweithredoedd gwahanol iddo fe, ac wedyn eto mae'n rhaid i chi ticio ac adnabod y prif faes datblygu sydd yn wir am bob un o'r weithredoedd. Okay? So os yw Christopher yn taflu pel, okay, mae gyda chi opsiwn o'r corfforol, deallusol, emosiynol a chymdeithasol. Okay, yn amlwg yn y sefyllfa yma corfforol yw hi.
Pan oedd ei ffrind wedi brifo dangosod bryder, felly mae hwnna'n emotion, felly mae hwnna'n emosiynol, ac wedyn mae'n gofyn llawer o gwestiynau i'w dad am bethau gwahanol, mae hwnna wedyn yn amlwg yn ehangu ar falle dealltwriaeth yr ymenydd, gwybodaeth mae'n cofio, felly mae hynny wedyn yn ddeallusol. Os edrychwn ni felly ar ddatblygiad corfforol, un o'r pethau sydd fel arfer yn codi'n flynyddol ydy disgyblion yn ymwybodol o beth yw sgiliau echdygol bras a beth yw sgiliau echdygol manwl. So ar gyfer sgiliau echdygol bras, dyma'r symudiadau mawr sy'n cael ei ddefnyddio gan brif cyhyrau'r corff, neu'r cyhyrau mwyaf yn y corff. Enghraifft, os ydyn ni'n rolio drosodd, os ydyn ni'n reoli fy mhen fel baban, os ydyn ni'n dechrau cropian, os ydyn ni'n dechrau falle reidio bike, os ydyn ni'n nofio, os ydyn ni falle yn gallu chwarae campau fel pêl-rwyd, pêl-droed ac ati. Mae sgiliau echdygol manwl wedyn yn fine motor skills yn Saesneg, a dyma'r symudiadau lleiaf gyda'r cyhyrau lleiaf, ac mae angen falle cyfeiriad eitha manwl wrth i ni berfformio'r dasgau yma. So enghreifftiau syml bysau falle codi pensil, gwneud botymau i fyny, arfynillad, zips, lasses, lliwio tu fewn i'r llinellau, dot ac yn y blaen. So beth sydd angen i chi i falle deall hefyd gyda sgiliau echdygol manwl a bras a manwl yw a oes gyda chi enghreifftiau yn ystod pob cam bywyd sy'n berthnasol o sgiliau echdygol manwl a sgiliau echdygol bras. Nawr mae'r gweithgaredd yma yn dangos cerrig milltir o sgiliau echdygol bras ar gyfer eich datblygiad o fabanod hyd at wedyn beth bys ni'n disgwyl i blentyn ni gallu wneud. Efallai gewch chi cwestiwn yn disgrifio beth yw'r cerrig milltir disgwyliedig yn ôl sgiliau echdygol bras am faban. Y llynedd digwyddodd cwestiwn fel hyn, ond ar gyfer elfen deallusol, sef ein sgiliau iaith. So os ni'n edrych ar yr opsiynau yma, be hoffwn i chi wneud yw gallu gosod rai mewn trefn. So pa un o'r bocsys yma ydyn ni'n teimlo yw'r peth cyntaf dylai fod baban yn cyflawni, ac wedyn yn ail a gweithio eich ffordd hyd at 9. So be lecyn ni gweld yn eich trefn fan hyn yw y peth cyntaf mae baban yn wneud yw gallu dysgu i gefnogi'r pen. Wedyn fydden nhw'n dysgu sut i rolio dros, os ydyn nhw'n cael digon amser ar y bola, tummy time. Fydden nhw wedyn yn gallu eistedd ac eistedd yn annibynnol. Mae hwn wedyn yn troi at gropian, i sefyll, i gerdded, rhedeg, hercian ac yna dringo. So byse hwnna wedyn yn cyfle i chi i gallu disgrifio y datblygiadau sy'n digwydd ac o bosib sut mae'r datblygiad yma'n digwydd. So mae ganddyn nhw mwy o gryfder, mae ganddyn nhw mwy o rheolaeth, mae ganddyn nhw mwy o gydbwysedd, a dyma beth sy'n helpu i'r sgiliau echdygol bras yma i wella. Yn yr un modd wedyn, mae angen deall yn amlwg beth yw'r sgiliau echdygol manwl, a hefyd ydyn ni'n gallu gosod rhyw fath o linell amser yn ôl cerrig milltir disgwyliedig. Y milestones ni'n disgwyl, bod pobl falle o enedigaeth hyd at 7 i 8 mlwydd oed yn gallu cwblhau. So gyda yr enghraifft yma, gafael atblygol, so hynny yw mae baban yn gallu cael gafael falle mewn bus person, ac i chi falle'n gyfarwydd gyda hyn os oes plant ifanc yn eich teulu. Maen nhw wedyn yn gallu ymestyn at wrthrych object ac yn cael gafael ynddo ac yn rhoi yn ei gig. 0 i 2 mlwydd oed, bys ni'n disgwyl bod nhw'n gallu adeiladu tŵr gan ddefnyddio 3 bloc bach. Bydden nhw wedyn yn gallu rhoi 4 modrwy ar ffôn, so beth mae hwnna'n meddwl yw bod nhw'n gallu pigo y ffôn i fyny gyda y 4 modrwy. Maen nhw falle'n gallu copio wedyn siap cylch os ydw i'n rhoi hwnna ar bapur yn 2 i 4 mlwydd oed.
Wedyn, copïo sgwar. Mae angen rhywfaint mwy o reolaeth wrth copïo sgwar i gymharu â cylch. 5 i 6 mlwydd oed, maen nhw'n gallu copïo triongl. 6 i 7 yn ffurfio rhan fwyaf o lythrennau a rifau'n gywir, ac wedyn 7 i 8 mlwydd oed bod ganddyn nhw lawysgrifen sy'n dealladwy ar gyfer stori gyfan. Okay? So os ni'n edrych ar y datblygiad wedyn, neu'r cynnydd sydd wedi digwydd yn y sgiliau erthygol manwl ers enedigaeth, mae hwn yn eitha sylweddol. Okay? Efallai gewch chi cwestiwn yn ôl pam beth sy'n chosi hyn, so gallwch chi weid eto mae ganddyn nhw rheolaeth gwell, dros falle y pensil os maen nhw'n lliwio, mae cysylltiad llygaid yn well yn ôl cydrefniant llaw llygaid. Maen nhw hefyd yn gallu agor a cau y llaw yn well er mwyn defnyddio amrywiaeth o fysedd i godi gwrthrychau gwahanol. Okay. So, dyma cwestiwn o'r holiad. Okay, mae sgiliau erthygol bras yn galluogi bab yn plant i reoli cyhyrau mawr neu toso eu breichiau i dwylo eu traed. Okay, so brif cyhyrau'r corff. Mae Aled yn 9 mis oed. Allwch chi nodi 2 sgil erthygol bras y gall fod wedi ei gafael, acquire, a 2 sgil erthygol bras arall y bydd o bosib yn ei gafael yn ystod y 9 mis nesaf. So ni'n sôn am rhywun sy'n 9 mis oed, beth ni'n disgwyl bod e'n gallu wneud. Mae angen 2 enghraifft, ac wedyn o 9 mis oed hyd at 9 mis oed, beth wedyn beth ych chi'n disgwyl sy'n dod nesaf. Yn yr achos yma, mae tua 6 mis oed, mae baban yn rheoli cyhyrau gwddwg ei gefn raddol er mwyn gallu rolio, eistedd a chropiau. So fyna mae gyda chi 1, 2, 3, 4 enghraifft o beth sy'n ni'n disgwyl bod rhywun yn gallu wneud yn y 6 neu 9 mis cyntaf. Okay. Hefyd, mae'n rhaid i ni ystyried bod beth sy'n dod nesaf, pam, achos dyna beth mae'r cwestiwn yn gofyn. So tua 11-13 mis oed, bys ni'n disgwyl bod nhw'n gallu datblygu cyhyrau yn y coesau er mwyn gallu dechrau sefyll, a sefyll falle wrth bwyso yn erbyn falle bwrdd, gwely, seti, okay, dal falle llaw mam a dad. Maen nhw'n gallu dechrau cerdded trwy afael wedyn ar bethau, cruiso ni'n galw yn term slang, okay, ac wedyn yn amlwg yn dechrau cerdded yn fwy annibynnol. Ac wedyn o amgylch tua 2 mlwydd oed, mae baban yn gallu dechrau dringo ar dodrefn isel ac yn gyrru falle tegan eistedd ymlaen. So, i ni falle'n gyfarwydd gyda baban yn eistedd ar ben falle car plastig coch ac yn defnyddio'i goesau i gallu rolio ar hyd y llawr yn eitha effeithiol. O bosib falle bysau rhai babanod plant yr oedran yma wedi dechrau defnyddio beiciau cydbwyso, balance bikes, lle eto maen nhw'n gallu eistedd ar baic a defnyddio'i coesau wedyn i greu rhyw fath o symudiad. Y rheswm dros y cwestiwn yma yw mae'n rhaid i chi gallu cofio symudiadau sy'n gywir ar gyfer eto yr oedran sy'n codi yn y cwestiwn. Okay. Yn parhau wedyn gyda'r thema o ddatblygiad corfforol, i ni nawr yn mynd i edrych ar Katie sy'n 12 mlwydd oed, ac mae angen i ni nawr ystyried beth yw effaith glasoed ar ddatblygiad corfforol ac yna emosiynol. Okay. So beth mae'n rhaid i ni fod yn hyderus gyda fan hyn yw i dorri'r cwestiwn mewn i 2 rhan. Byswn ni yn bersonol yn siarad am neilliau corfforol neu emosiynol gyntaf, does dim ots. Okay. Wedyn yn amlwg sôn am maes datblygu dydych chi ddim wedi cyfeirio at eto, ac wedyn sicrhau bod gyda chi dadansoddiad o effaith glasoed. Dydych chi ddim yn gallu nodi mewn pwyntiau bwled yn y cwestiwn yma yn ôl beth sy'n digwydd i Katie. Okay? Efallai mae'n rhaid i chi ystyried, wel beth sy'n digwydd i Katie a sut mae hwn yn effeithio arni hi. Okay? So os ni'n ystyried y ffactorau corfforol gyntaf a sut mae hwn yn effeithio arni hi. Okay? So yn amlwg mae yna llwyth o bethau gallwn ni ystyried. Ni'n gallu ystyried y tyfiant sydyn, so falle mae
cynnydd sylweddol yn ôl taldra, neu mae'n magu llawer o bwysau. Yn amlwg y bronau yn tyfu, mae'r mislif yn dechrau, mae'r smotiau yn datblygu, mae'r gwallt hefyd yn datblygu, mae ganddi hi mwy o estrogen, mae hi'n magu pwysau ac mae'r cliniau yn lledaenu. So dyna yw ble rydw i nawr wedi nodi beth yw'r effeithiau corfforol o lasoed. Okay? Os oeddwn ni yn sôn am falle magu pwysau, beth gallwn ni edrych ar fan hyn yw, beth yw effaith magu pwysau ar Katie? So falle mae hi'n fwy hunan ymwybodol. Okay? Mae ganddi hi llai o hunan barch o ganlyniad i hyn. Pan mae falle mislif yn dechrau, un o'r effeithiau yw mae'n teimlo falle chydig ansicr. Mae hi falle chydig yn ofnus o'r newidiadau yma. Efallai pan ni'n sôn wedyn am mwy o estrogen yn cael ei gynhyrchu, effaith yr estrogen yma yw falle newid yn yr hwyliau, so falle mae'n cwmpo mas llawer mwy gyda ffrindiau, dwi ddim falle yn dod ymlaen gyda mam a dad cystal a beth oedd hi oherwydd y newid sylweddol yn y hormonau. So please peidiwch jyst mynd wrthi a jyst nodi beth sy'n digwydd yn gorfforol. Trwch meddwl am effeithiau'r pethau yma. Okay? Hefyd, mae angen ystyried yr elfen emosiynol. Okay? So, y pethau emosiynol sy'n digwydd i Katie yw mae ganddi hi falle mwy o bryder, mae'n poeni mwy am bethau. Efallai mae ganddi hi hunan barch gwell, oherwydd mae hi'n mynd trwy glaswyd, mae'n teimlo'n barch a prawd falle o'r hyn sy'n digwydd iddi hi. Mae'r hwyliau'n anghyson, so tipyn bach fel roller coaster, falle un eiliad mae'n hapus iawn, a'r eiliad nesaf mae'n dadleuol, mae'n cwmpo mas gyda ffrindiau. Mae hwn yn cyfnod falle sy'n llawn tyndra, stres iddi hi, mae ganddi hi llawer o ddicter, anger, yr ansicrwydd falle o beth yw'r newidiadau yma sy'n digwydd i'r corff, pryd ydy'r mislif yn mynd i dod nôl eto, os nad yw'r mislif wedi cwmpo mewn i cylchred normal eto. Efallai bod ganddi hi teimladau rhywiol am y tro cyntaf. Mae'n teimlo'n cyffroes am y ffaith bod ei corff hi'n newid a bod hwnna'n rhoi falle cyfleon iddi hi gallu dechrau magu plant pan mae hi'n oedolyn, okay? Ac yn amlwg ychydig yn ddryslyd o'r holl newidiadau yma sy'n digwydd. Okay? Nawr, eto, mae angen ffeindio ffordd o dadansoddi'r effeithiau yma. Okay? So mae'n gwynebu llawer o heriau newydd oherwydd y datblygiadau yma sy'n digwydd. Mae falle newid ffrindiau yn gyson oherwydd y deimladau ansicr neu'r tristwch a'r hapusrwydd sy'n codi. Mae ganddi hi hunan barch gwell neu mae'n newid oherwydd bod hi wedi gorlethu gyda emosiwn o beth sy'n digwydd. Mae'n poeni falle am ei ymddangosiad. Okay, ffaith falle bod hi wedi magu pwysau, mae cliniau hi'n fwy llydan, mae ganddi hi nawr bronau a falle bod hi'n cuddio wrth i hi wisgo falle dillad sydd ddim mor dyn a falle'r gorffennol. Mae ganddi hi hunan ddelwedd negyddol am yr effeithiau yma, dwi ddim yn teimlo'n particularly da am beth sy'n digwydd iddi hi, a hefyd yr ansicrwydd oherwydd bod y corff yn newid. So mae'n bwysig i chi i dalu sylw at y berf gorchmynol fyna, sef dadansoddwch, okay? Nid jyst nodwch. A wedyn y slaid olaf am heddiw yw edrych ar ein datblygiad disgwyliedig yn ôl datblygiad iaith plentyn. So nawr ni'n edrych ar y maes datblygu o deallusol. Okay. So ydyn ni'n gallu cofio beth ni'n disgwyl bod patrwm disgwyliedig o ran iaith plentyn. Okay. So falle peth cyntaf mae'n rhaid i ni adnabod yw bod plentyn yn rhywun sydd yn 3 mlwydd hyd at 12 mlwydd oed. Yn amlwg mae yna cynnydd sylweddol wedi digwydd o falle 2, 3, 4 mlwydd oed os ych chi'n cymharu nhw gyda baban. Okay. Erbyn 6 mis oed, dylai fod y mwyafrif o blant yn gallu defnyddio hyd at 10,000 o eiriau. Mae'r babanod yn amlwg yn dechrau gyda cyfathrebu trwy grio a mynegiant gwyneb. Mae hwn hefyd yn wir yn ystod plentyndod cynnar wrth i nhw falle pwyntio at bethau oherwydd dydyn nhw ddim yn gallu ffurfio'r geiriau o'r gwrthrychau objects mae nhw eisiau tynnu sylw i. Okay. Mae nhw'n dechrau falle parablu wedyn neu baldorddi yn gyntaf
ac wedyn mae hwn yn troi mewn I geiriau sengl. O'r geiriau sengl wedyn mae'n bosib bod ni'n cysylltu geiriau gyda'i gilydd ac wedyn ffurfio brawddegau bach cyn ein brawddegau llawn. Ac os y'n ni'n ystyried plentyn sydd o amgylch 2 oed, mae ganddynt eirfa o ychydig o gannoedd o eiriau. A yn amlwg mae'r datblygiad yma wedyn yn ddibynnol ar brofiadau mae'r plentyn yn derbyn. So ydyn nhw'n rhieni sydd yn siarad yn gyson gyda nhw, ydyn nhw yn darllen storeion yn aml, ydyn nhw falle'n gwrando I rhaglenni plant ar y teledu, ar radio, ydyn nhw'n mynd i'r ysgol, ydyn nhw'n gwario amser wedyn yn edrych ar gwrthrychau a llyfrau gwahanol mwyn codi'r ymwybyddiaeth yma. Nawr, mae'r cwestiwn yma fi'n teimlo yn cwestiwn eitha heriol, oherwydd mae'n anodd falle I chi gofio yn union beth sy'n digwydd yn ôl datblygiad iaith plentyn, ond wedyn mae'n rhaid I chi feddwl falle am eich hunan pan roedd eich chi'n ifanc a sut roedd y broses o iaith yn dechrau I chi. So yn amlwg bys ni'n gwrando eitha tipyn, bys ni'n pigo ychydig o eiriau I fyny, mae'r geiriau yna wedyn yn troi mewn I ychydig o eiriau wedi cysylltu gyda'i gilydd, brawddegau bach, syml, wedyn brawddegau sy'n fwy o hyd, ac wedyn I ni'n rigol ac yn cyfforddus I gyfarthrebu yn defnyddio hyd at 10,000 o eiriau. Reit, ni'n mynd I newid ein topic nawr. I ni wedi edrych chydig ar datblygiad corfforol, deallusol, emosiynol a chymdeithasol. I ni nawr yn mynd I edrych ar y ffactorau sy'n gallu effeithio ar ein datblygiad. Y ffactorau ni'n mynd I edrych ar nawr yw ffactorau economaidd, so economical factors that contribute to our health and development. A mae rhain yn ymwneud gyda ein incwm neu'n cyflog, sef dyma'r arian I ni'n cael os I ni'n gweithio, a wedyn mae yna cysylltiad uniongyrchol rhwng faint o arian mae rhieni yn ennill a falle pa mor dda mae plant yn wneud yn yr ysgol o oedran cynnar. Ni'n edrych ar byd daliadau, benefits, so ydyn ni'n cael unrhyw cymorth gan y llywodraeth ar gyfer falle unigolion ar incwm isel, hefyd rhieni sydd â plant bys y bydd daliadau ar gyfer plant yn bodoli hefyd. Cynilion wedyn yw faint o arian rydw I a dros ben ar ôl I fi dalu am bills misol. So os ydw i'n ennill falle 1,000 o bunnoedd y mis ac rydw i'n talu 800 o bunnoedd ar biliau, bys y 200 sydd gen I ar ôl wedyn yn cyfri fel cynilion, neu savings. Biliau yn amlwg y llwyth o bethau mae'n rhaid I ni dalu am sy'n hanfodol yn ein bywyd, falle rent, treth cyngor, tanwydd, bwyd, costau trafnidiaeth ac yn y blaen. Dyledion, debt, ydyn ni falle wedi cael benthyciad arian o'r banc I brynu falle car, neu mewn achos I brynu tŷ mewn morgais. Tlodi wedyn yw pobl falle sydd â incwm isel sydd ddim yn gallu fforddio talu am hanfodion mewn bywyd. A mae hwn yn dod ar pethau sylfaenol fel falle bwyd, dillad yn rili anodd iddyn nhw. So cwestiwn arholiad byddwch chi'n gallu gwynebu wedyn ar y ffactorau economaidd yw, mae Elin a Rhys yn mynd â'i blant ar wyliau tramor, bydd Elin a Rhys yn defnyddio cynilon savings I dalu am y gwyliau. Disgrifniwch beth yw ystyr y term cynilion. So cynilion yw'r savings, so'r arian sydd gen i'n weddill ar ddiwedd y mis ar ôl I fi dalu am bopeth sy'n mynd allan fel y bills. So'r hyn sydd gennych ar ôl I dalu am bopeth pob mis. So yn yr achos defnyddiais I, os oedd gen I tal o 1,000 o bunnoedd y mis a roedd 800 yn mynd allan ar bills, bys 200 yna wedyn yn cyfri fel y cynilon. A wedyn, trafodwch y manteision o gael gynilon. So, advantages o savings. So, efallai bys y rai hon chi'n syth yn meddwl am yr elfennau o beth rydw i'n gallu prynu I gynnal iechyd da. So, falle rydw i'n gallu prynu bwydydd sy'n iachus. Mae gen I aelodaeth i'r gampfa. Rydw I ar gofal private. Os oes unrhyw beth yn mynd o'i le, a falle bod fi eisiau gweld meddyg yn gynharach ar gyfer problem arbenigol. Mae gen I
llawer llai o straen, okay? So rydw i'n ddiogel, rydw i'n hapus, mae gen i annibyniaeth oherwydd rydw i'n gallu gwneud dewisiadau fy hunan yn seiliedig gyda mae gen i digon o gynilon. Fi'n gallu talu deithio i lefydd gwahanol, okay? Mae gen i felly mwy o gyfleoedd cymdeithasol, lle rydw i'n gallu mynd i'r cinema, mas o bryd o fwyd gyda fy ffrindiau, felly mwy o ryddid, a dydw i ddim yn byw bywyd sy'n gyfyngedig, restricted. A wedyn hefyd, mae'n rhaid chi falle i feddwl am rydw i'n gallu darparu, provide ar gyfer fy nheulu i. Okay? So rydw i'n gallu darparu falle dillad newydd, okay? Rydw i'n gallu darparu y bwydydd os i ni falle moyn popo mewn i Costas, mewn McDonald's. So mae'r elfen fyna wedyn o'r annibyniaeth yn enfawr. Okay? Nawr, gyda'r cwestiwn ffactorau economaidd, okay, a'r topic economaidd, mae'n bwysig i ni gallu ystyried yn union beth mae'r economaidd yn ymwneud gyda a beth yw'r manteision os oes cynulon gyda ni, ond hefyd yr anfanteision os nad yw'r cynulon gyda ni. So sut falle beth ansawdd bywyd rhywun sydd â prynder o gynulon yn wahanol falle i rhywun sydd ddim. Okay. Diolch am eich gwrandawiad heno. I ni'n wedi sicrhau dealltwriaeth gobeithio am nifer o dopigau gwahanol. Yr wythnos nesaf, fy mwriad i nawr yw i barhau gyda topic sy'n gallu effeithio ar ein iechyd a llesiant, ac yn amlwg wedyn edrych ar gyn bapurau, cyn gwestiynau fel i ni wedi heddiw. Okay. Diolch yn fawr.